Ao, chwrai jorao khaprumwi tongma haino bukhuk Sanjana Debbarma khaprumwi tongna muchungmani, phiyaba kwpalo swijak, kwpalo gothokjak haini bagwi jora kolokma romwi cancer bemar manjagwi tabuk thongrok kwlai tongnani se nangsio. Omono karwi bo bukhuk Sanjana Debbarmani bini langmano mwthangwi narwk lainani bagwi kwbangma lukurokno chuba laikha tei collection khlai laikha, yagulo phatar hasteo treatment khlainani bagwi hor laikha. Phiyaba belai sak hamya barijakni bagwi doctor admission narwknani gosiliya. Phiyaba tabuk ma phasong belai khe uanamao kwlai laijak. Tomungno chemo vaccine rwkhe bini langma bade banchino tamo ba wngno belai khe kirimao kwlaijak tei mokolni mwktwi bo haino yor laijak. Phiyaba miya horni simi chaya nungya karwi uansukmao kwlai laijak. Phiyaba bukhuk Sanjana Debbarmani bini buma buphasong treatment khlainani gosiliya. Haino hai nogo kiphilwi twlang laisinai haini bagwi koikha buma. Tei kamio twlangwi kubun mwtai haya khe ba ochai phano naiwi naiphinai, phiyaba ani sajwkno tai treatment khlailiya hwnwi sawi rwkha final kok. Phiyaba tini kwrak salni jorao no bono chemo vaccine rwsinai hwnwi uansuklai tongmani, phiyaba gosiliya bukhuk Sanjana Debbarmani buma buphasong. Yagulo social worker Pohor Debbarma swrai swrai sawi rwkha je lukurok norokno 15 lakh chubamani tomungno norok treatment khlailiya hwnkhe o rangno kubun borok hamya kwlai tongnaino chubasinai hwnwi sawi rwkha. Phiyaba Tripura hasteni Tiprasarok bwkhao methepma kwrwi final kok chaplaikha bukhuk Sanjana Debbarma no nogo kiphilwi twlang laisinai tei treatment khlailiya, thwikhe ba thwikha, nogono bini langma chositwng hwnwi buma buphasong treatment khlainani gosiliya. Tei social worker Pohor Debbarma tei social worker Bishal Tripura borokni khuktwibo saklai rwkha choya karwi naitongdi chini mangpilio. Mane tabuk nini mote hwnkhe nogo twlang sinai bai amtwi da? Kumui le tamo hai? Kumui ni kok khe. Kumui saga de nang. Tabuk nang saga. Tamo de. Abo, abo. Pherokma hai khe. Boni amo suggestion di, ani khe diba. Chwng kaisa ma sainai ta, chwng ba bo rang kwrwi thangmani sa, chwng kaisa diba. Bong aro kaisa Tabuk. Tabuk. Operation khainai. Tabuk bini mama ni mote hwnkhe Bombay Tata o thangwi teisa chemo nanani ta. Hai, aro thangwi, aro to. Bini abo chemo rina hwnkhe je bini block abo teisa lab o daisa chemo bo nosto. Bini to already tissue tongo. O biopsy. Abo teisa, mane lab o nai. Pura test khaikhe. Teisa lab o dawi karinai report. Tai koyekdin somoi nang. Hwnkhe aboni mote teisa borok chemo start khainai. 10-12 din nang. Abono tabuk sadi norok oro da khainai na ayang da khainai. Abo se. Nini, abo nini. Mane ata jehetu aro se ready borok pura history A to Z saiman thangkha. Aro be borok abo chemo aro thangkha khe borok tai kono test khaiglak hai asa. Jodi khaikhe PET CT khai mano ba MRI khaina MRI khai mano. Aro thangkha khe. Abo nini motamot khe aro twlangnani muchungo. Tabuk guardian bai norok sagadi. Mane nogo thangwi je wngno tang wng siton hinta. Tobo nogo twlangnani muchung kha ta. Kumui kha. Kumui sa. Abo tam twi no. Hwnkhe tei kono option to kwrwi kha. Chemo simi no tong sio. Chwngbo chini je phaijak sai tongkha, chini salsa salsa joto doctor malai. Phai dara na. Hwnkhe abono tabuk nongni asol bini buma bupha norokno decision. Chwng Kisa kok sari do, borok rok sok phai video. Tongdi, tongdi. Tongdi. Ne, video kok khe tong. O mane norok khe nogo twlangwi uja bai teisa naina muchung kha. Borok to wngkha no wngkha, o jaga no bisingo bonto je bo wngtongo, kotor kotor nuk tongo. Kaisa uja ma nainani, uja kaham bo jaga rogo tonglai kha. Hwnkhe chwng public rok muchungma khai je paithak jora twi chwng mane try no khai tongnai. Tabuk bini last option chemo hwnkhe chwng oro bo a je block naharwi rinani chwng gosio. Hwnkhe public jodi nok jodi chemo rw sinai hwnkhe chwng chaya nungya khai phano aro chemo wngma sopainai, block sopainai, ero chemo start khainai. Hwnkhe jodi oro twlangnai, twinai, twlangnai, twinai hwnkhe flight o kosto, car tang tisa hwnkhe bo tei kosto mano. Omo khe chini bwkhani kok sabo, non bwkhani kok nok sabo. Hwnkhe tei kaisa kok, mane o Bengaluru tongwi ri mankhai, kwbangma plus point tongo do. Plus point tongo. Chini borok kwbang help manai, chubamung manai, nai manai. Hwnkhe abono sao. Abono tabuk norok ni motamot decision abono sadi ta guardian hisabe. Mane norok nongni to bwsa tongmano norok khailiya hwnkhe to chwngbo kono khaimani. Khai hwnkhe chwng to daiti nai. Chwng daiti kotorma no. Abo haino. Abono main kok. Chemo ri ba abo mane kono sure kwrwi kha ta. Hwnkhe abo Ishwarni thani hai wngwi tongo. Abo bini ama babo je samani abo wngma hai. Chwngbo ekdom jor khailai norokno public chuba phano abo khe chwngbo mane daityo manya. Mane norok je muchungma abo chwng khainai. Chwng just daiti nangma no chubanai simi se daiti nai no. Tai bini bara chwng le daiti nai. Abono no naisao, abono sao ang bo. Jahate chemo ri bo mani kwrwi, jegen thango dogo. Na no khai borok khai no maya rok hinsa nogo, nogo talang khansini. Bombay o ang jodi ma khe Bombay o yak tisa ma hai. Abo haino. Abo haino kwlai. Je Bhagwan hai tei wng sini. Hwnkhe bai ni bwkha hwnkhe nwng tei kisa mwtai rok naina muchung kha na bai? Ang teisa mwtai atai rok phano nai tong sini bai. Ang hwnkhe tangwi karon tangwi hwnkhe bo jogo de nogo phaiya sansi rwngo. Bini saka rogo onek rokom rok kawi bo onek borok wng tongo do. Hwnkhe aboni bisingtwi ang tei kisa mwtai rok atai rok phano nai tong sini, mwnai tei kisa nai sini. Je teibo ahai nangna kwrwi, ahai nangna kwrwi, mwnai chemo simi rwdi, mwnai ang nogo twlang thang sini. Lukurokno saklai risidi, lukurok to thikno ham khai thangdi, ano onek chubakha, bono khairokjak, jotono naitugwi chubabai. Ang o swngdi ya hwnkhe tamo hai ano. Tabuk kubui kok sakha kha hwnkhe lukurok to prai 10-15 hajar, 15 lakh chubakha hai de na? Chubakha lukurokno ang. Hai de na? Ang khai chubakha. Hwnkhe rang to kono jaga se invest khaijak hwnkhe abo tamo khai? Abono, abono saimaliya mwnai, norok bo tamo khainai. Bugi nani hai rwdi kisa. Abo to. Hwnkhe tabuk nongni muchungma hwnkhe, mane treatment khailiya bai nogo no twlang sok sinai. Ego je doctor rok kok mothe khe to, wngna se kwrwi hinwi sao, hwnkhe nogo twlang thang sini mwnai. Nogo twlang thang sini, kono ongkorok khailiya mwnai. Bwskangni treatment. Manliya to na. Naidi ta wansugwi na, ano rok ta sina rok. Kumui sai, kumui, kumui. Thaliya mane, ano dongsa bo ta sa khai se. Ano kok sa. Kumui ni tamo hwn? Ba doctor rok phano doctor khe mwtai ya, line tongo, mwtai khlai ya. Atwi bui, abo virus se ba khai. Abo belai, mane, lei thangkha, bari thangkha. Hingke abono phaina bai. Atwi khailai se mwnai nogo thalai se no. Bo oro tongwi, eko data bo chai tongo. Bono. Adjust phano wngthun, nogo thangnani wngthun. Iya, tei hin. Wngtwi ta. Nogo thalai se no. Jang jang nogo thangnani. Nokni je decision, decision khlai pai to tongmani norok bosi bosi. Nokni khai di, nokni, nok to khai tongo, nok khlai ya hiya mane. Khlai ya ni hwnma kok ya. Mane norok bosi bosi je bini mansa je last option no phano chwng khlainani raji ta. Hingke tabuk tongmano norok. Ba abo riwi ba kaham no wngnai ba, ono wngsi wano, hwnkhe ekta kok ri phan nai kha. Abo ri se se, wngma se wngya wngkha ba, ri ya mana. Sai sai no abo to ma sasini. Ri ya mana. Nogon thalai se kaham. Ri nai se nai mani kok. Mani ri nai se nai mani kok. Riliya. Mane bini bagwi treatment kwrwi sukha. Last ni sa. Direct khorok sasi mano, bini bagwi mane tai kunu lama kwrwi kha. Lama tongsa chemo simi rwi tongo. Abo no. Bo to power no nai khe, mama bai tamo wngya. Atwi khailai sino mwnai nogo thalai sino. Omo tei tamo sana. Jodi mochang kha ani abono last thangwi aro borok tamo sa. Thaliya mwnai. Thaliya, thaliya, tei bono tana tani khai. Kosto rili, nogo thalai sino. Abo ang aro jor khai tongya bwle. Jini ama babu sai tongma hai. Abono. Jor khai ni ta. Jor khai ni. Masang ta. Tei kaisa kok hwnkhe to do. Abo na phano nangkha. Hai diba? Mwtai phano nangkha. Tei hamya tongwi sana. O hamya no hamya no bagwi tamo khaimani abo se kok. Abo to mwtai bo hamya. Je bisingo je kwsa. Abo khe norok, mane nogo thangwi paikhe norok jesphano khlai mano. Aro khe chwng khe sai manya. Norok uja naima rok, abo khe chwng, mane khe phano sai manya. Nong je mwswng twi khlai lai se ta. Tini je phaisalo chwng khaikha. Abo khe nongni yaphang ta. Abo khe chwng yaphang. Chwng abo khe bai nai manya. Aboni bagwi chwng final decide khaikha, mane nongni je opinion, nong je uansukmani chwng abono follow khaikha, hai de na. Ati khaisini mwnai nogon thana line khailai. Nogon thalai sina. Singya ang kota hansa kono. Thaisa final sadi. Final sadi. Thangnai na thangya abo sing sadi. Nang kaisa try khaina nai, naina muchung. Power ni chemo wi da tei thwng rok. Omo le masa chwngno guarantee ringya. Chemo to power no. Power no, chemo to power no. Guarantee si sara khe abono, abono wngwi lab kwrwi thanglai se. Je Bhogoban phaikhe. Ano khe ba thangnani, ya khe ba last try khainani. Ano to no option. Nola raji tong khe last try khaina chemo. Abono power ni bida yang yang. Abo to doctor se buji nai bole, he di. Abo to chwng bai se. Doctor se buji nai. Abo chemo ri khaina bo. Abo bo saya de, hinna, hinna, he di ba. Abo last try khaina bagwi se. Chemo ri bwswk de borok hamri mano, abo se sai tongnai, he di ba. Abo bini bwswk jani aro je serious wng tongkha, abo je block o, abono test khai khe se borok khe se wngnai. Hwnkhe abo bo, abo to chwng se saimaya bongni doctor rokni pala. Hwnkhe chwng tabuk decision simi se nanani khainai. Bai to saka khailiya hinwi abo nini kok nwng saji tabuk nini bwkha kaisa wng tongo. Abo simi se. Abo simi se nai. Abo uanai tong ta doctor bo yak kisa khe se. Abono saji nang khainani bwkha ma khainai. O bana sai rwdi khe tamo. Abono ta. Sure kwrwi hinkhe bad no khai rwdi tei ta hinwi sao. Hinkhe khailiya. Khailiya abo ri bo hamma tong ya. Hwnkhe abono final wnglai sinai. Wng sinai. Hwnkhe twlang lai sinai bai. Thanglai sinai bai nogo no. Bini bagwi doctor rok thangwi kwrwi kha, kwrwi man. Hwnkhe tei kaisa kok no sasinai bai. Mane norok kunu kha ta twi di. Je kubui kok. Tongmung no norok khailiya, yakarwi twlang khai nogo. Mane bini o je chubamung norok aswk man glak. Abo se tei kubuni borok no chubanai kha. Chubani manai. Hwnkhe jokhon public rok chubama ba, nogo se tubu twlangwi thangkha hwnkhe public ni rang abo tamjani hai abo. Je, hwnkhe chwng abo hai kwbangma tabuk rok rogi kwlaijak tongo. Tripura o kwbangma chwng borokno chubai sinai kha. Bono bo tonwi, bono bo tonwi nai. Tobo abo, pura. Abo na, khailai di manai. Khailai di, abo norok no poti line khai, abo chwng sai di, abo norok no line khai. Je nang, abo to rinai. Abo no aswk, ekta pura. Chwng kubuni borok no bo chubai mankhai. Tabuk to bini kutung se. Bini chuba bo, hoite phano, bo phano, bo, bo dara mai thok. Kaisa no chubai, bini chuba manwi phano kaisa chubai mano, onek o kaisa. Bini bumung twi phano kaisa borok hamjak thung. Ai, iya, iya. Bini se yak twi se ring ya phano. Aboni, mane, no, kuma apatti kwrwi na bo? Kwrwi, mane, kwrwi, kwrwi. Ang to sa. Khaidi je kono tei tamo khaina tongo ma. Hwnkhe jodi no treatment chalo khaina khe khaino tongnai simo. Je mansak khainai sa. Khaliya bo nai nogo khalai sini. Bono borok bwswk ham phai tong hwnwi bwswk twi tong khlai rok khai. Tabuk phano se eko suba lai. Tabuk phano se starting khai. Hwnkhe chwng tini bisingo no chwng bono chwng stop khai. Tabuk final decision. Final decision supply decision. Twlangnai sangkhe ba, norok naikhe ba je oja rok nai, oja, oja kaham, bo jaga tong nai. Nogo soikha hinkhe chwng noni je muchungtwi nai mano. Chwng nogo thangwi, oja kaham, bini cherai masa samani abo chwng phunukjago, phunukjago do. Ang o cherai ba tini tongmani ba, a cherai phai thangkha aro. Bo aro 3 mas, 4 mas moton tongwi borok naiwi aro phunukjak bwchari to chwng abo jogajog khainai. Rang kwbang nang, rang nang, rang nang. Bangladesh. Bangladesh gana o kota chwng borok jogajog khainai. Da, final decision khaisini. Ang je bini lama tongkha chwng, je watwi nai nai sing ta waisa. Manai ba. Borok da. Borok khe o jaga mari phone 3 lakh da bwswk mai tongo, aro tongwi chawi khoroksa bara hai khe ma tongkha. Kisa somoi tongmani o kok salai tongo. Hwnkhe abono tabuk kathi waisa khai nai sini. Hwnkhe nogo tongwi o a bithi no bo chari tong sini ta. A bithi bo chariwi bono oja naisinai. Public rok bo tei kaisa sana thangwi mane oja toja rok hwnkhe chini borok. Se kuno believe khaiya, bisas khaiya. Khaiya, sai mano nai ang. Doctor no swng phano sabai. Tabuk. O se wngya khe mwnai. Amtwi rok khe chini borok rok aswk. Amtwi rok khe chubana muchungjak bai ta. Sign tongo, je wngmani kaham jaga wngkha, je wngmani. Hwnkhe wngma se wngya khe ba nogo thangsi ta. Nogo thangsi. Borok hai thik no. Bwswk obo hai khe hamwi phai tong kaham jaga thangnai hinwi. Ta swngdi ang, wngma se wngya khe. Nogo thangsi hinwi. Borok thang khe chwng tamo khaina tong. Ma mori khe hamano, hin tong hai tong khama. No no hoya no ta hai tong tong ya mano. Chwng hamnai hinbo sanya bai, hamya hinbo chwng sanya. Abo guarantee si kwrwi hwnkhe. Abo God ni thani mwtai. Labo lata. Aro bisingo. Nangni jephuru nugwi tongkha doctor rok ma khai rwmani, nangni bisingo ma khai rwmani bai na. Last no nai nai nang tongmani no. Public abono nai last jokhon kwthang. Muchung phano tongya tabukno rok se. Asol bono swngchar phunuknai. Nongni bo dai. Dai. Nongni kok norwi bo se nongni bwsano chini bwsano khaimani. Bo talang sini. Je Ishwar Bhagwan phaikhe wngsini. Hwnkhe bono last decision wngkha. Twlang sinai. Twlang sinai. Tamo. Bwswng ya khe twi ni ta ta khaisa. Ang bono chemo ribo abo risk ni bepar se. Risk ni bepar se rina khlai ya ba. Abo ta twi no sai khe ekdom srai srai ang twi no. Ribo dam no ya. Abo kuno sure kwrwi kha. Chesta khainai na se. Bwswk se. Mane ri bo effect wng phano manna, sure kwrwi. Ham phano manna. Ham phano, effect phano manna. Effect wngnai. Abo to saiman tongo. Starting effect wngnai. Haiphano hamwi mano, kam chemo starting effect wngnai. Kisa somoi nango ta long time. Mane ani je experience hwnkhe. Aboni bagwi borok hospital o, hospital tongwi, kidwai rok oro body tongwi. Mane chemo ni ang je ani semani hwnkhe, mane kisa kaham rak phuru no rinani nango. Hwnkhe je serious hwnkhe, ani babu thwi, mane ang sai. Hwnkhe tei ui, amtwi hai wngjak. Onek somoi weak wng mano. Weak si bo. Weak wngnai, weak wngnai. 90% weak. Borok kwrak se norogwi thang kung chemo rok wi thang ta. Abo last option abo sasini nai. Bai, abo no. Abo sama twi ang saima. Chini loge loge chini da Robi bo tini sakung chaya ni abo loge. Ang ba. Mo chemo system hai kisa song tong to use. Ta ang je sema motwi khe ang khaijak ta. Hwnkhe mane kisa kwrak tong sani, strong tong sani. Acha. Khina tei, khina tei, nai rok. Stage last. Wansukgo di ta. Tabuk na last round aro no twlangwi da. Kisa kok rok salai borok tamo sa doctor rok. Saliya mwnai, saliya tana tani khaliya bono. Hwnkhe obono final bai ni kok? Abono mwnai. Khailai sidi abono mwnai. Hwnkhe tai chwng to jobab khaimaya. Nini borok se sai tongkha. Tei to tamo khaisanai norok. Go siliya hwnkhe to chwngbo khai manliya ta. Obo to. Hwnkhe twlang lai sinai bai. Kumui. Hwnkhe abono chwng oro bini ama, bini guardian rok bai kok salaikha, decision nalaikha, hwnkhe abono bini ama song nogo twi sidi hwno. Abo to joto borok simano. Saklai rijak. Saklai rijak. Abo chemo ri bo. Chemo ri bo thathangno thathangya abo kunu sure kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi chwng simi bo abo daityo nai naimaya, right. Treatment khaina bo. Hwnkhe chwng to je mansak khlaina no hwnwi gosi tongo ta phano. Lukurok joto chubama ba chwng yakarwi toriya. Abo to chwng gosiya. Chwng je norok khaidi hwnkhe chwng khai no tongnai. Omo hai ta hwnkhe tabuk norok gosiliya nogo twlangna hwnkhe to. Ma twlang lai abo nongni bwsa, nongni daityo abo chwng ma gosi sinai. Hwnkhe abono ta final borok nogo twlangnani muchungjago hwnkhe boni ujarok teisa nai naina muchung ta bai norokno. Hwnkhe abono ta final chwng oro salai borok gosika tei treatment bwskangni treatment no khailiya. Hwnkhe borok nogo twlang lai sinai ta. Hwnkhe abono ta paithak kok. Haiphano chwng teisa public rokno saklai rinai. Hai de ba. Public rokno ma saklai nai. Obo wngkha public ni hak, borokni odhikar. Borokni khwnajani odhikar tong borokni, public rokni. Hai de ba kumui na? Chwng update. Chwng joto kisu public thani chwng suma khainai. Je bono chwng nai tongmani, chwng je hotel tongmani, chamani, obo joto chini rang ya, public ni rang bai se chwng tongjago. Public ni phan bai. Hai de bai na? Sajak chwng, miyano sajak chwng, miyano saklai rijak. Abono to final borok nogo twlang sinai, bwskangni treatment borok tei continue khlainani muchungjakliya ta. Hinkhe bwsa ba nogo twlangwi no je ma khai ba wng sithung, abono borok muchungjago. Hinkhe bai bini ama bo nijeno gosika tei bini baba bo gosika. Hinkhe chwng to tei kunu khai manliya. Right, chwng to kunu khai manya. Guardian gosika ba, bini treatment no chwng stop khlai nogo ma twlang lai sinai to tabuk. Namsakno ta hwnkha. Obono final decision, please. Kebo kharo ta bai di. Chwng je manjak chai tongkha chwng bo, ke bini parents rok se nogo twlang sinai, thwi phano ham phano nogo toni sinai hinwi borok sakha, hwnkhe chwng to boni logino ma tongnai, karon chwng to aswk daityo kotorma to mai maya. Jabardasti chwng treatment khai maya hai dara na. Hwnkhe bini ma gosika nogo thang sinai pho. Je wngmani nogo thang ochai rochai nai sinai hinwi sao borok. Obono ta chini final decision. Hwnkhe chwng last o koina muchungo je nai tongnai rok, je chubanai rokno paiphliya bwkha bai no hambai, hwnkhe obono final decision chini. Haiphano suri bai di kha ta thwi di. Chwng jora borok khlai mano, Isor khlai mano. Haiphano nogo thangwi bo borok chesta khainai, je mansa khai di abo to. Kwthang tongwi se tong hwnkhe ba. Abono jotono no koinai kisa je jani jani mani kisa suri bai di ta bini. Hingke aswkno hambai. Nakar bai di chwngno, chwng noni kokno narwk manliya. Aswkno jotono thani koimung, jotono hambai.